Туннэ куное сярысь туж шуг верано одӥг кылын. Солэн тодмо луон тубатэзлэн нырысетӥ лёгетэз со пиро-удмурт кырӟан луиз, дыр, малпасько. Отысь тунсыко кылъёс, одӥг бугоре биняськем кылъёс тросэзлэн йыразы кылизы, лякиськизы. Туннэ куное Богдан Анфиногенов. Ӟечбур, Богдан. Ӟечбуресь. Вот тани мынам нырысетӥ юанэ. Кызьы тонэ, шуом, даже со титръёсын ик верано, тон Дом дружбысь, Эшъяськон юртысь методист, тон кырӟась, тон блогер, тон кин тон? Ну, куд-ог дыръя мон ачим но уг валаськы, то есть кин мон, но официально можно шуыны методист, раз ужасько мон Эшъяськон юртын. Но мон малпасько, адямиос, трос адямиос эшъёсы но уг тодо, кытын мон ужасько, кыӵе организациын, соос малпало, что мон ещё отын кытын ке ужасько, кытын азьло ужасько вал. Так что мон малпамъя, адямиослы валамонгес луоз, шуим ке, кылбурчи, кырӟась. Туала кылбурчи, кырӟась. Тынад тодмо луэмед, яке нырысетӥ вамыш тодмо луонын со вал кырӟанэд со пиро-удмуртэ. Озьы-а, шонер валасько-а мон? Яке со азьлогес но вал ни-а, тон шӧдӥськод ни вал, что тон тодмо луэмын? Ну, кызьы учкыны вообще со ситуация шоры, малы ке шуоно, со вал туж, ну, самый популярный клип, наверное, со пиро-удмуртэ, мон шуысал, но азьлогес но мынам вал кыӵе ке но пичи популярность, малы ке шуоно, мынам вал проект «Уллапала бой», соку но, соку вал ини кыӵе ке но, ну, популярность, но со пиро-удмуртэ, конечно, самый зол вал. Трос, туж трос адями тодӥзы мон сярысь. Тонэ зол-а тышкаськизы, вот тӥни сыӵе йӧно асьмелэн кылбурчиосмы? Даже мон кылӥ, потому что, а тонэ аслыд вераллязы-а? Вот тон татын кылэз сураськод, озьы гожъяськыны уг яра. Вал туж трос критика, вал туж трос критика, но кызьы мон яратӥсько вераны со сярысь, адямиос, литературоведъёс, ну, соос уг тодо вал, мон удмурт кылэз уг тодӥськы вал шуыса. То есть воксё уг тодӥськы вал шуыса. Соос малпало вал, туж логично малпало вал, что мон удмурт, мон удмурт кылэз тодӥсько вал, и мон юри сыӵе кылбуръёс, сыӵе стиль кыӵе ке но кылдытӥ. Но куке соос тодматскизы монэн, тодӥзы, что вот мон чылкак ӟуч адями вал и кутски просто дышетыны удмурт кылэз ас поннам ачим. То есть соослэн малпанзы всё-таки кӧня ке но воштӥськиз. А ушъяло-а табере? Ну, уг тодӥськы, мон ачим али кылбуръёсы, суро-пожо кылбуръёсы шоры учкисько мукет сямен дыр ини, валасько, что отын соос туж умоесь ӧвӧл, мон самоделкин шуом, мар-а, то есть мон кыӵе ке но сыӵе, кызьы Лара Дмитриева шонер гожтӥз, что мон варвар. Мон сыӵе варвар, кудӥз уг тоды кыӵе ке но нормаосты, филологиез, как бы, в целом. И мон лыктӥ удмурт поэзие, шуом, и тырен кутски отын сыӵе кылбуръёс, огшоры, туж огшоры кылбуръёс гожъяны. И, ну, уг тодӥськы, ну, мыным со вал ваньмыз тунсыко. Мон же тонэ туж ежен тодӥсько, сыӵе востэм, дӥсьтӥсьтэм, кӧня ке удмурт кылын рос-прос вераськисьтэм. Мыным потӥз даже, куке но мон тынэсьтыд юай но, кытысь тынад со фамилиед. Мыным потэ, что фамилиед но тынад удмурт ӧвӧл. Мынам фамилия удмурт, малы ке шуоно, кыӵе со удмурт фамилия, то есть Минсадык Гарип, ну, Гарипов шуом, со тоже удмурт фамилия ӧвӧл, Слесарева тоже удмурт фамилия ӧвӧл. Анфиногенов фамилия потэмын, зэмзэ вераса, Брангуртысь, и алигес гинэ дыр мон тодӥ, что Брангуртысь песянайёс пӧлын вань мынам родственницае, шуом, дальней родственницае, то есть Анфиногенов со огшоры фамилия, кудӥз улэ вал Брангуртын. Вот. Мынам ӵем пумиськисьтэм, ӵем пумиськисьтэм фамилия. Мон котьку тодӥсько вал мон удмурт шуыса, но мынам анае-атае соос вераськизы милемын ӟуч кылын. В принципе, мон верасал, что мон котьку тунсыкъяськисько вал удмурт культураен. Малы ке шуоно, мынам ӵужанае Арлан гуртысь, то есть со копак удмурт, то есть со умой уг вала дыр даже ӟуч кылэз, шуом, то есть со котьку вераське удмурт кылын, и со гуртэ вуыса, гужем каникулъёсы, мон кылзӥсько вал удмурт кылэз, вераськисько вал удмуртъёсын, и мон понна со ваньмыз вал, ну, нормально. То есть со кыӵе ке но деревенский культура, гурт культура, и со удмурт кылын. Вот, соин ик мынам ӧй вал кыӵе ке но стереотипъёс. Малы ке шуоно, мон тодӥсько вал, мынам выжыосы удмурт. Эшшо мон тодӥсько вал, что мынам сямы удмурт. Малы ке шуоно, со котьку мынам вал. Ну, мон уг тодӥськы, может, со мынам гинэ чисто сыӵе личный, психология, шуом, характере, но удмуртъёс сярысь книгаосты лыдӟыса, шуом, старший классъёсын ини, мон валай, что вот, ну, мынам сямы со удмурт сям, то есть со, не знаю, востэм сям, возьдаськись, то есть мон всё равно кыӵе ке но, даже если ми ум вераськиське удмурт кылын, ну, шуом, Пичи Пургалан, ми всё равно удмуртъёс. Ну, сямъёсмы сыӵе ик, шуом, улон шоры учконъёсмы сыӵе ик. То есть даже если мынам анае вераське ӟуч кылын, со всё равно удмурт. То есть вот. А тонэ палэнтыны ӧз тырше, вал ук сыӵе кыӵе ке но, вот вакыт, вот шуо вал, удмурт сямен вераськон быгатӥськод, тон удмурт ӧвӧл, и вообще эн сура, эн пожа кылэз. Вераськонъёс вал как раз-таки Арлан гуртын, шуом. То есть куке мон кутски дышетыны удмурт кылэз, и, конечно, мон сыӵе усьтэм сюлэмен кутски: вот удмуртъёс, мон удмуртъёс доры мынӥсько, сейчас мон верасько соосын удмурт кылын, литературной удмурт кылын, причём потому что мон же учебникысь гинэ со кылъёсты тодӥ, то есть и мон кутски вераськыны огшоры адямиосын, шуом, и соос монэ уз валалэ, малы ке шуоно мынам вал ӟуч акцент, а ми ваньмы тодӥськом, удмуртъёс уг ярато, куке адями ӟуч акцентэн, янгышъёсын вераське удмурт кылын, то есть соослы со туж уг яра, и то есть реакция вал туж негативной, шуом, то есть мыным веразы пиналъёс, да, что эн вераськы удмурт кылын, то есть если тон уг быгатӥськы ке, эн вераськы вообще, то есть малы со тыныд кулэ, арлыдо воргоронъёс шуизы, то есть соослэн вал туж сыӵе бадӟым синъёссы вал, и соос веразы: малы тыныд со кулэ, тон мар, тон шузи-а, мар-а, малы тыныд удмурт кыл кулэ. Ми татын тыршиськом ӟуч кылын умойгес вераськыны, чылкыт вераськыны, а тон кутскид шуак-дуак удмурт кылэз дышетыны, малы со тыныд кулэ. Кызьы валэктӥд, малы тыныд со кулэ? Мон уг тодӥськы ни, кызьы мон валэктӥ, но вот вал сыӵе случай. А нош али валэктыны быгатӥськод-а, малы тон соку дышетӥд? Ну, али уже, али аресэныд, али улон опытэныд. Малы тон соку дышетӥд удмурт кылэз? Ну, валэктыны мон быгато дыр. Малы со озьы луиз, куке мон вуи Иже, Ижкаре, кутски дышетскыны исторический факультетын, ваньмыз, со вал 2008-тӥ ар, вот, и ваньмыз кылдӥз соку, то есть мынам сыӵе ӝутскем мылкыды удмурт культура ласянь, малы ке шуоно вал кык сыӵе причина. Одӥгез причина со ачиз исторический факультет, кафедра этнологии, кытын вал туж умоесь дышетӥсьёс: Владимир Емельянович Владыкин, Алексей Егорович Загребин, Павел Анатольевич Орлов, Андрей Николаевич Прокопьев, вот, Юрий Александрович Перевозчиков, то есть соос ваньмыз вал отын, сыӵе бадӟым адямиос. Туж шудалтӥз дышетӥсьёсын. Да, удмуртъёс, и вот отын мон нырысь ик соку адӟи вал, что удмурт культура со туж бадӟым вылэм, то есть сое тодо, со тунсыко быдэс дуннелы. Со арын, 2008-тӥ арын, луиз мон, кызьы мон сое нимасько, пичи культурной революция именно удмурт егитъёс пӧлын. Кылдӥз удмурт кылын рок-группа Silent Вугур. То есть со ноку ӧй вал сыӵе группа, то есть со туж серем тоже, но со ӧй вал. Электроники диджейс, то есть ремиксъёс потӥзы удмурт гуръёс вылэ. Собере потӥз, ну, «Эктоника» радиопередача, шуом, радиодискотека «Эктоника», «Брангурт песянайёс», то есть соку кырӟазы Цойлэсь кырӟанзэ, вот, удмурт кылын. И со ваньмыз вал одӥг арын, то есть и со ваньмыз со ӧй вал, то есть азьло школаын мыным уг кельшы вал удмурт культура, то есть мон, может, тунсыкъяськысал, но со ӧй вал туала, со ӧй вал кыӵе ке но авангардной, актуальной мон понна, мон котьку рок-музыкаез кылзӥсько вал, то есть, вот, и со вал кыӵе ке но, не знаю, ну, то есть тунсыко ӧй вал мон понна. Нош тани со кылдӥз, мон сое адӟи, кыӵе ке но ещё чебер картинкаосын, то есть модной картинкаосын, мон понна со туж важно, шуом, да. Вот, и дискотекаос, то есть ваньмыз со вал герӟаськемын дискотекаосын, соку соос потӥзы гинэ как раз Ижевскын, уй клубъёсын. Со вал мода, бадӟым мода кылдӥз, и, конечно же, со монэ бурдъяз. Вот. И соку, конечно, мон валай, мон же удмурт. То есть и со нуналъёсы ик мон там лыдӟи Гришкиналэсь, Маргарита Гришкиналэсь книгазэ удмуртъёс сярысь, история сярысь. Кыӵе со вал трагический бадӟым история, и, то есть, ваньмыз со тупаз со вакытлы, и мон малпай, то есть, мон удмурт, а малы мон уг вераськы удмурт кылын, а малы со вообще мон, кызьы мон улӥсько вал удмурт кылтэк. Азьланез вань-а удмурт кыллэн? Мон малпасько, азьланез вань, одно ик вань, но кызьы вералод, мон малпасько, что туж вань, туж трос вань кыӵе ке но барьеръёс, борддоръёс, малы ке шуоно, мон малпамъя, асьсэос удмуртъёс удмурт кыл шоры учко шонертэм, шуом. То есть вот, малы ке шуоно, соос куд-ог дыръя соос уг валало, что со огшоры кыл, со ужан кыл, со кыл, кылэн ужаны кулэ, со ӧвӧл кыӵе ке но сыӵе хрустальной, шуом, кыӵе ке но драгоценности и так далее, сое шыкысын сое возьыны кулэ ӧвӧл. То есть со огшоры кыл, сыӵе ик англи кыл кадь, ӟуч кыл кадь, бигер кыл кадь. Нош кызьы мон верай, мон кутски дышетыны удмурт кылэз, и мон малпасько вал, удмуртъёс юрттозы мыным шуса, то есть сыӵе умой мылкыдын, то есть вераськозы монэн. Но вот вань сыӵе барьер, то есть соос кылзо, что кыӵе ке но валантэм адями кутскиз вераськыны милям кылынымы, милям дуно кылынымы, шуом, да, то есть чылкыт кылынымы, то есть янгышъёсын ещё и так далее, то есть и соослы со уг яра. Но просто мон малпамъя, учкыны кулэ мукет сямен, малы ке шуоно, со кыл, и котькудӥз адями быгатэ со кылын вераськыны. Паймыто кылбуръёсыд. Мон понна паймымон тынад со как раз удмурт кыл понна бӧрдэмед. Мон озьы сое лыдӟисько. Кин тодэ, может, мон шонер ӧвӧл, о, тани со учкы ай. То ли недотатары, то ли недоудмурты, кин но тон, кин но мон, кинъёс ми, о, ну, как бы, Нет, то ли недотатары, то ли недоэстонцы. А, вот оно. А, да. Монисты звонче бьются, всю тайну нарушая. То есть мне снится революция, учи язык, иди вперёд, надень цветастое трико, не будь овцой, будь эрико. И тынад куд-ог кылбуръёсыд вообще агиткаос кадь. Вот печатла, о, кыӵе ке но открытка вылэ. И вот печатла. Ну, малы ке шуоно, мынам самой яратоно, ну, нырысь ик мынам тани футболкаын, да, Александр Сергеевич Пушкин, со вал, мынам вал нырысетӥ сыӵе кылбур кумире, шуом, то есть кизилие. Собере вал Александр Блок, символистъёс, и собере уже пумаз луиз тодматскон Владимир Владимирович Маяковскиен, то есть футуристъёсын, авангардэн, ӟуч кылбур авангардэн. Вот, и мон понна вал со бадӟым усьтон. Вот как раз со мынам вал бадӟым усьтон удмурт культураез усьтон Ижын. Вот, но со азьын вал бадӟым усьтон именно кылбурет удысын, старший классъёсын. Малы ке шуоно, мон тодматски вот со культураен. И со бадӟым шок вал мон понна, то, что можно гожъяны, то есть тазьы, кыӵе ке но катъёсты тӥяса, шуом. Вот. Ну и Маяковский со мынам самой яратоно кылбурчие, вот, и тодӥськом, что солэн кылбуръёсыз как раз-таки со агиткаос, со кыӵе ке но сыӵе даже технической кылбуръёсыз вал трос солэн. Вот, кытчы ке но весь ӧтись кылбуръёс, вот, и, конечно, мон со вылэ пукъяськыса, то есть кылбуръёсме гожтӥ. Малы ке шуоно, вот ваньмыз тупаз, то есть мыным туж кельшо вал футуристъёс, и тани мон тодматски этнофутуризм терминэн, тодматски удмурт культураен Ижын, туала удмурт культураен, и ваньмыз мынам сураськиз, ваньмыз тупаз, и, то есть, вот мон кутски футурист сямен, то есть ӧтьыны удмуртъёсты, ӟучомем удмуртъёсты, мон кадь ик, удмурт кылэз дышетыны. Вот, ӧтьыны удмурт кылэз. Вот, ваньмыз герӟаськемын, в принципе, улонам. Улон сямыдлы та кылбуръёсыд уг тупало, соос кыӵе ке но дӥсьтӥсесь, а тон дӥсьтӥсьтэм, вот. Ну, озьы ик вань дыр, мынам лирической герое, шуом, да, то есть со сыӵе, наверное, герой, шуом, то есть со кизили, со бадӟым адями, со быгатэ вераськыны калыкен, то есть мон уг быгатӥськы ачим, да, то есть тет-а-тет, например, вераськыны, то есть мыным со туж секыт потэ, вот, но мон верасал, что мон ас пушкам, то есть, наверное, мон сыӵе адями, на самом деле, просто вань трос барьеръёс, вань как раз-таки со воспитание, кызьы монэ анае дышетӥз, кызьы монэ школа дышетӥз и так далее, и так далее. То есть мон ваньмызлы сётӥськи, да, и луи сыӵе, то есть возьдаськись адями, шуом, востэм адями, но зэмзэ вераса, то есть мынам как раз-таки, монэ весь каро вал сыӵе востэм адями, но мынам котьку вал протест. А литература, творчество мон понна со одно ик протест. И вот как раз-таки со кылбуръёсын мон тыршисько со протестме возьматыны. Тон туннэ нуналлы зэм но туж тодмо. Телевизорын, радиоын, кун ужрадъёсын, аслад Эшъяськон юртад тросаз, валасько мон, ведущий луыса но ужаськод. «Эктоника», ну, вообще лыдъяны, наверно, туж трос кулэ луоз дыр. Тон аслэсьтыд ачид уд акыльтӥськы-а, тон котькытын шуыса? Мон ӧй акыльты, но мон акыльтӥсько, куке монэ кытчы ке но ӧтё. Вот. Малы ке шуоно, вот, улонам мон туж сыӵе, ну, домосед, гуртын пукыны мон туж яратӥсько, огнам. Кызьы собере мон тонэ уговорить-тыны быгатӥ? Мынам как раз соку вал капчи мылкыды, мон Финляндиысь бертӥ, как раз вал кытчы ке но мынам сыӵе умой мылкыд, то есть вот, и мон сразу соглаш кариськи. Финляндие ветлэмдэс пайдаё ветлэмды луиз-а? Мар выльзэ басьтӥды асьтэлы, кыӵе дунъет кылӥды асьтэ сярысь? Мон кемалась ни нуисько пӧртэм группаосты мерлыко вотэсъёсын, Инстаграмын, ВКонтакте, шуом, кудъёсыз герӟаськемын удмурт культураен, удмурт кылэн. Вот. И мыным, наверно, со али акыльтӥз ни. То есть мон инерцияя гинэ соосты нуисько дыр. Мон уг адӟиськы вал кыӵе ке но азьлань сюресэз, то есть кинлы со кулэ шуыса, то есть, ну вот вань кӧня ке адямиос, соос учко, то есть, и мар, то есть, со, и куке мон мынӥ Финляндие, самый бадӟым результат вал, вот, что мынам всё-таки учконме воштӥськиз, малы ке шуоно мон палэнысен адӟи вообще удмурт интернетэз, интернетмес, именно мерлыко вотэсъёсын, малы ке шуоно ми татын, шуом, вормисьёс. То есть милям вань бадӟым вормонъёс, и мукет финно-угор калыкъёс шоры учкыса, ми быгатӥськом данъяськыны милям проектъёсынымы, группаосынымы, малы ке шуоно мордва калыклэн, шуом, то есть воксё ӧвӧл нокыӵе но сыӵе группаос, кыӵе ке но активность ӧвӧл, шуом. Потӥз кыӵе ке но вот выль капчи мылкыд, то есть ужаны, и малы ке шуоно вот всё-таки пукыса, одӥг интыын пукыса, всё-таки со умой ӧвӧл. Вот, кулэ кытчы ке мыныны, мукет адямиосын вераськыны, кызьы соос учко, кызьы мар соос даурто, кызьы мар соос верало тон сярысь, шуом. Вот. Ну, туж умой мынам али мылкыды, то есть мар ке но нош ик выль карыны, то есть кыӵе ке но проектъёс. Нылъёс ӵем-а ошисько чыртыяд? Акыльтымон луэ-а? Мон ӧй верасал, что ӵем ошисько, то есть вообще сыӵе ӧй вал сыӵе ситуация, шуом. Ну, зэмзэ вераса, трос адямиос юало со сярысь, но, может, мон уг адӟиськы, может, мон уг тодӥськы, но вообще, как бы, ӧй вал сыӵе ситуация, что нылъёс синмасько вал шуса мыным и так далее. Ну, мон уг адӟиськы вал, может, со, как бы. Может, мон синмасько вал, но мон уг адӟиськы, уг валаськы вал, да. Но ӧвӧл, ӧвӧл, мынам ӧвӧл сыӵе трос кыӵе ке но поклонницаос, кудъёсыз гожъяло отын ВКонтакте и так далее, ӧвӧл. Вожан чуръёс но вань кылбуръёсад. Со аслэсьтыд мылкыд, аслад мылкыдъёсыд, яке со малпамын? Тон вожаны быгатӥськод-а? Туж небыт адями кадь малпасько мыным потэ. Вообще туж небыт. Быгатӥсько, конечно, быгатӥсько, малы ке шуоно. Ну, как бы яратонэн герӟаськем арбериос, шуом, то есть со уже мукет, ну, как раз личной улонэ, и отын как раз-таки мон мукет адями, то есть и мон, конечно, мон вожасько яратоно адямиме. Вот. То есть, конечно, мон, то есть улонын мон лякыт сямо, сыӵе умой адями, но, шуом, просто со ваньмыз кылдэ, малы ке шуоно мон уг оскиськы адямиослы, шуом. То есть, если ми татын зэмзэ сыӵе вераськиськом, ну, мон кышкасько, то есть со ваньмыз именно кышкан бордысь потэ. Малы ке шуоно мон кышкасько, что если мон адямилы усьтӥськи ке, луоз кыӵе ке но алама арбери, то есть и... Тонэ вӧсь карозы. Да, вӧсь карозы, ну, даже не вӧсь карозы, а виномат карозы, шуом, янгыше уськытозы и так далее. То есть виноват луон, со мон понна со самый бадӟым кышканэ. Мынам тросгес, дыр, даже проектъёс луысалзы. То есть и али мон, наверное, тросгес кырӟанъёс гожъясал, тросгес кылбуръёс гожъясал, но мон кышкасько, и малы ке шуоно, куке критикъёс кутскизы отын критика гожъяны, то есть эн гожъяськы озьы, эн кырӟа озьы, эн кырӟа тазьы, мон сое туж, как бы, воспринимать карисько, то есть туж, как бы, искренне, и вот и мон кышкасько собере, то есть, ну вот мон вӧсь кари кадь адямилы, то есть всё, мон больше уг гожъя, то есть вот и одӥг огшоры кыл, то есть и со кыл бордысь может вообще, то есть мон вообще быгатӥсько кыӵе ке но кризисэ усьыны, то есть, шуом, вот. Ну, тон дугдыны, шуом, то есть вот. Тон депрессивной адями-а, тон депрессия ӵем кошкиськод-а? Вот нокин но кулэ ӧвӧл, кельтэ монэ. Ну да, ну со депрессия ради позитива, шуом, не знаю. Кызьы сое шуыны, ну, просто вот мон туж ранимый адями, дыр. Вот, со алама, на самом деле, наверное, даже сыӵе характеристика, сыӵе сям. Ну вот, и мон ваньзэ ас пушкам возисько. Вот, мон мукет адямиослы, то есть, уг вераськы вообще, мар мынам сюлэмам, то есть, и куке мон отын, кызьы со, куатаськисько кин ке вылэ отын, то есть, и мыным мар ке там уг кельшы или мар, то есть, мон ас пушкам возисько ваньзэ. Вот. И соин ик, дыр, адямиос малпало, что мон сыӵе адями, то есть, умой, лякыт и так далее. Пичи-пичи дыръям мон вал шаян, наверное, адями, и кызьы мыным ӵуж апае вераз вал, что мон син учкон азьын йырси сыанэз возьыса, то есть кырӟасько вал кыӵе ке кырӟанъёс, шуом, да? Ну, молодец. Пичи вал, как бы, анае тоже вераз, что вот мон вообще потӥсько вал, сюрес шоры кык султӥсько вал и дугдытӥсько вал машинаосты, то есть мон вал сыӵе мукет адями, ну, то есть усьтэм, дуннелы усьтэм адями, шуом, то есть, и вот, но раз мон сыӵе ранимый, то есть вот, одӥг пол мыным веразы: эн кар озьы, эн кар тазьы, и мон весь ворсаськисько вал, как бы ворсасько вал, асме ворсасько вал, ворсасько вал, и вот кылдӥз сыӵе Богдан, как бы вот, мон малпасько. Ну, мон озьы учкисько. Вот. Ну. Соин ик мон сыӵе ворсам адями, лякыт сямо, шуом, то есть, вот. То есть пушкам мон всё-таки мукет. Если бы мынам ӧй луысал ке, дыр, сыӵе воспитание, сыӵе улонын учыръёс, сыӵе характере, то ӧй луысал, дыр, сыӵе творчествое. Мон просто луысал сыӵе адями. Вот. Шуом. И, ну, ещё тоже, если сцена сярысь вераськоно ке, что вот кырӟаны тет-а-тет, кыӵе ке но отын, ну, шуом, корпоративын, потому что адямиослы, даже матысь адямиослы, анае вот монэ, шуом, куре кыӵе ке но сюанын, шуом, кырӟа шуса. То есть и мон понна со туж, как бы, мон кышкасько, мыным со секыт. Вообще вот тет-а-тет адямиен пумиськыны, вераськыны мон туж кышкасько. А куке мон сцена вылэ потӥсько, со как раз-таки идеальный дунне. Малы ке шуоно, сцена со, сцена но зал куспын вань кыӵе ке но борддор, мон понна вань. Вот. Мон понна сцена со мынам дуннее, идеальный дуннее. То есть и мон отын котьмае возьматыны быгатӥсько, и мон просто кыӵе ке но борддор пуктӥсько, то есть со мынам проектэ, со мынам кырӟанэ, то есть и просто мон возьматӥсько сое. Вот. А тет-а-тет, вот если мон потысал ке залэ, шуом, то есть со мон понна, то есть туж, туж секыт. Мон ышысал, дыр, сразу. Но тынад вань-а али берпуметӥ таӵе луоз? Кылӥськиз тынад прям сыӵе яркыт малпанэд, вот интернет-телевидениен герӟаськем, мон со как раз круглосуточный каналэн, ӟуч сямен вераса, вот, кызьы малпаськод, пӧрмоз-а? Мон малпасько, пӧрмоз, но как раз-таки, кызьы ми туннэ вераським, мынам вань вот психологический барьеръёсы, и мон кемалась ни, дыр, сое карысал, лэсьтысал. Вот, и со так, ну, в общем, мыным люкето мынам тараканъёсы, вот. И мон малпасько, если ваньмыз кызьы 2008-тӥ арын ваньмыз тупаз, сураськиз, герӟаськиз, и если озьы ик али ваньмыз сураськоз, герӟаськоз, тупалоз, то ваньмыз пӧрмоз, мон малпасько, и со туж Со вообще мынам самый бадӟым лемлет малпанэ али вакытэ улонам. То есть вот нырысь ик со фондъёсты поттыны адямиослы и аслым учкыны. Малы ке шуоно, мон кышкасько, шуо, кулыны, но адӟытэк со вот оттепелись, шуом, со программаосты. Малы ке шуоно, ну, мон понна со туж тунсыко. Ну и вот мынам сыӵе самый валтӥсь малпанэ кылдытыны телеканал. То есть мед луоз аслам мынам сыӵе телеканалэ, шуом, ну, просто сыӵе кыл телеканал, и мед отын луоз круглосуточно кыӵе ке но удмурт но ӟуч кылын передачаос, мультфильмъёс, клипъёс. Мон малпасько, что пӧрмоз. Вот ваньмыз мед пӧрмоз. Вот тараканъёсты кытчы ке но кыдёкегес улляса яке воксё улляса, ваньмыз мед пӧрмоз. Туж бадӟым тау, Богдан, лыктэмед понна и капчи мылкыдыд понна туннэ. Ярам, тау бадӟым. Туннэ куное вал синмаськымон удмурт пияш Богдан Анфиногенов. Выль улон сюресэн тодмато арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.